vole igrati onu košarku. Reco, a mi biti to ne dečke da igramo sa njima. Ma neće nam sigurno dati višti koliki su oni. A mi bolje igramo od njih, aj mi ni pitić. Oj, dečki, gledaj, to je Pituljaka, došli igrat košarku. O, vi kidaš tu ti loptu. Pa znate li vi da ove kidari bolje igraju od vas? Ti igraš bolje od nas. Dečki, bil vi igrao sa nama na turniru? Ima uskoro.